Okay, Tagalog time. Oh, read na, Tagalog. What's this? Aka. Abaka. This one. Babe. This one? Babe. Babae. This? Baba. Baba. This one? Buku. Buko. Kabibi. Kabibi. Kaba. Kuba. This? Kobo. Kubo. Baka. Baka. Ito. Wait. This one, read this one. What's this? Also. Aso. Asa. Isa. Usa. Basa. Baso. Basa. Basa. Esa. Lasa. Sis. This one. Sisa. Ikasa. This one. Sisi. Sisi. Susie. Susi. So. Suso. Where's Ito. Ito. What's this? Ate. Ate. Ito. Number 2. Read. B. B. 2. Two. This one. Read. Ka. Ka. Oh, number 3. Read. Read number 3. Kuya. Read number 3. Buto. Buto. Number 4. Number 4. Butika. Oh, very good. Botika. Number 5. Toe. Tao. Number 6. Taba. Tuba. Number 7. Tabo. Tubo. Number 8. Taba. Taba. Number 9. Tito. Tito. Very good. Number 10. Tita. Tita. Wow, very good. Very good si Kuya. How about this one? Number 1. Read. Ani. Ani. Number 2. Mano. Mano. Number 3. Ni. Ka. Manika. Number 4. Nota. Very good. Nota. Number 5. Anino. Very good. Number 6. Look at number 6, Kuya. Ana. Ina. Ina. 7. Nu. Noo. Noo. 8. Sana. Sana. Number 9. Nano. Nanalo. Number 10. Watata. Lu. Ni. Ne. Ta. Ta. 11. Na. Na. Ta. Ta. Wo. Lo. Very good. 12. Bi. Bi. Ni. Ni. Bi. Bi. Ni. Ni. Say bini-bini. Bi. Bi. Bini. Very good, Kuya. This one. Lead mo to. Wahu. Ha. Luha. Eto. Wabo. Lobo. This one. Susie. Susi. Ito. Otto. Aso. Monica. Manika. Very good. Ito. Read. Amaga. Umaga. Very good. Number 2. Tuiga. Toga. Number 3. Big sister's crying. Yeah. Baby sister's crying. Okay. Read mo to. Sentence. Number 1. Read. Ano? Ano? Aking. Ang read mo dali. Ano ang Pagagan. pangalan Bu. mo? Number 2. Awag. Ilang Tom. taon Ka. ka Na. na? 3. San. Saan Nig. ka Nag. nag-aaral? Aro. 4. Bade. Babae Ka. ka Ba. Ku. o Wakiki. lalaki? Okay, bye-bye. Baby sister's crying.